Nadie me puede robar mi deseo de triunfar. No dejes que nadie te lo robe. Es muy común que cuando tú llevas 1 año, 2 años, y te llegan y dicen, ¿cuánto estás ganando? $4,700 al mes. Ok, ya estamos ahí. Seguimos. Otro año, diciembre 8 del 2023, $13,000 de revenue share. Ahí está la tabla. Amigos, hoy 575 en el equipo. Último cheque de revenue share. ¿Cuánto sale? ¿Y sabe lo bonito? Ahora estoy ayudando a otros amigos, a los que quieran, a construir de ellos